Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Yesu Khristu wauka lero. Aleluya. Tsiku lathu loyera la chipambano. Aleluya. Amene nthawi ina pa mtanda. Aleluya. Adazunzika powombola zotayika zathu. Aleluya. Nyimbo zotamanda tsono tiyeni tiyimbe. Aleluya. Kwa Khristu mfumu yathu yakumwamba. Aleluya. Amene adapirira mtanda ndi manda. Aleluya. Ochimwa kuwawombola ndi kuwapulumutsa. Aleluya. Koma zowawa zomwe adapirira. Aleluya. Zidatigulira chipulumutso chathu. Aleluya. Tsopano akulamulira mfumu yamuyaya. Aleluya. Komwe anjelo akuyimba mosalekeza. Aleluya. Matamando kwa Mulungu Atate, imbani. Aleluya. Matamando kwa Mulungu Mwana mfumu yathu. Aleluya. Matamando kwa Mulungu Mzimu akhale. Aleluya. Tsopano ndi pa nthawi zosatha. Aleluya. Chilimbi 1. Amene adadza pansi pano ndi yemwe tsopano wakwera mwambamwamba. Aleluya. Dziko lapansi ndi zonse za m'menemo ndi zachauta. Dziko lonse lapansi pamodzi ndi anthu onse okhalamo ndi ake. Pakuti iye ndi amene adayika dziko lapansi pa nyanja yayikulu, adalikhazika pa mitsinje yozama. Ndani angayenere kukwera phiri lachauta? Ndani angayime m'malo ake oyera? Ndi amene amachita zabwino ndi manja ake, ndipo amaganiza zabwino m'mitima mwake. Ndi amene salingalira zonama, ndipo salumbira monyenga. Adzalandira madalitso kwa chauta, ndipo Mulungu mpulumutsi wake adzagamula kuti alibe mlandu. Anthu otere ndiwo amene amafunitsitsa chauta, ndiwo amene amabwera kudzapembedza Mulungu wa Yakobo. Kankhani zipata za mzinda, tsekulani zitseko zakalekalezo, kuti mfumu ya ulemerero ilowe. Kodi mfumu ya ulemerero ni ndani? Ndi chauta wanyonga ndi wamphamvu. Chauta ndiye ngwazi pa nkhondo. Kankhani zipata za mzinda, tsekulani zitseko zakalekalezo, kuti mfumu ya ulemerero ilowe. Kodi mfumu ya ulemereroyo ni ndani? Ndi chauta wamphamvu zonse. Iyeyo ndiye mfumu ya ulemerero. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Amene adadza pansi pano ndi yemwe tsopano wakwera mwambamwamba. Aleluya. Chilimbi 2. Tsikuli lisungeni likhale la chikondwerero, ndipo perekani ulemu kwa Ambuye. Aleluya. Atamandike Mulungu wamuyaya, chifukwa ufumu wake ndi wosatha. Iye amalanga ndiponso amakhululukira, amafikitsa anthu ku dziko la akufa, komanso amawatulutsa ku manda. Palibe munthu amene angathe kuthawa dzanja lake. Ana a Israeli, tamandani Mulungu. Muyamikeni pamaso pa mitundu ina ya anthu, chifukwa ngati anakumwazani pakati pa anthu a mitundu ina, kumenekonso adakuonetsani ukulu wake. Muyamikeni pamaso pa anthu onse. Iwo ndi Ambuye athu, iwo ndi Mulungu wathu, iwo ndi Atate athu, ndipo ndi Mulungu mpaka muyaya. Angakhale amakulangani chifukwa cha machimo anu, adzakuchitirani chifundo nonsenu. Adzakusonkhanitsani kuchokera ku mitundu yonse ya anthu kumene adakumwazirani. Ngati mutembenukira kwa Iye ndi mtima wanu wonse ndi nzeru zanu zonse, pokhala okhulupirika pamaso pake, ndiye kuti adzabwerera kwa inu, ndipo sadzakufulatiranso. Onani zimene adakuchitirani. Muzimuyamika mokweza mawu. Tamandani Ambuye achilungamo, lemekezani mfumu ya mibado yonse.
Ine m'dziko la ukapolo lino ndimayamika Mulungu, ndimakamba za mphamvu zake zazikulu pa mitundu ya anthu ochimwa. Anthu ochimwanu bwererani kwa Iye ndi kuchita zolungama pamaso pake. Mwina adzakukomerani mtima ndi kukuchitirani chifundo. Ine ndimayamika Mulungu wanga, mtima wanga umakondwerera kwambiri Mfumu yakumwamba. Anthu onse azilalika ulemerero wake ndi kumuyimbira nyimbo zomutamanda mu Yerusalemu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tsikuli lisungeni likhale la chikondwerero ndipo perekani ulemu kwa Ambuye. Aleluya. Chilimbi 3. Chikondi cha Mulungu chadzaza dziko lonse lapansi. Aleluya. Kondwerani mwachauta inu anthu ake, zoonadi ochita zolungama azitamanda. Tamandani chauta ndi pangwe, muyimbireni nyimbo ndi zeze wa nsambo khumi, muyimbireni nyimbo yatsopano, kondwerani nsambozo mwaluso ndi kufuwula mosangalala. Mawu a chauta ndi olungama, zochita zake zonse amazichita mokhulupirika. Iye amachita zolungama ndi kuweruza mosakondera, amaonetsa chikondi chosasinthika pa dziko lonse lapansi. Chauta adalankhula ndipo zakumwamba zidalengedwa. Zonse zakumeneko zidalengedwa pamene iye adalankhula mawu ake. Adasonkhanitsa pamodzi madzi a mnyanja zakuya ndipo adaziyikira malire kuti zisasefukire. Dziko lonse lapansi liope chauta, anthu onse okhala pa dziko lapansi achite naye mantha, pakuti iye adalankhula ndipo zidachitikadi, adalamula ndipo zidaonekadi. Zolinga za anthu akunja chauta amazisandutsa zopanda pake, maganizo awo onse amawasandutsa achabechabe. Koma zolinga za chauta zimachitika nthawi zonse, maganizo a mumtima mwake amakhazikika mpaka muyaya. Ngodala mtundu wa anthu amene Mulungu wawo ndi chauta, anthu amene chauta wawasankha akeake. Chauta ali kumwamba, amayang'ana pansi ndi kuona anthu onse. Kumene amakhala pa mpando wachifumuko amapenya anthu onse okhala pa dziko lapansi. Amene amapanga mitima ya anthu onse ndiye amene amapenya ntchito zawo zonse. Mfumu sipulumuka chifukwa cha kukula kwa gulu lake la nkhondo. Wankhondo sapulumuka chifukwa chakuti ali ndi mphamvu zambiri. Pakavalo wankhondo sungayikepo mtima kuti upambane chifukwa sangathe kupulumutsa munthu, ngakhale kavaloyo ali ndi mphamvu zambiri. Chauta amayang'ana anthu omumvera ndi odalira chikondi chake chosasinthika. Iye amachita izi kuti awapulumutse ku imfa ndi kuwasungira moyo anthuwo pa nthawi ya njala. Mitima yathu ikuyembekeza chauta chifukwa iye ndiye chithandizo ndi chishango chathu. Mitima yathu imasangalala mwa chauta popeza kuti timadalira dzina lake loyera. Inu chauta, chikondi chanu chosasinthika chikhale pa ife chifukwa timakhulupirira inu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chikondi cha Mulungu chadzaza dziko lonse lapansi. Aleluya. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Ntchito za Atumwi 13:30 mpaka na 33. Mulungu adamuukitsa Yesu kwa akufa, ndipo pambiri adakhala akuonekera kwa anthu aja amene adamuperekeza ku Yerusalemu kuchokera ku Galileya. Amenewo ndiwo amene akuchitira umboni kwa anthu tsopano. Ndipo ife tikukulalikirani uthenga wabwino wakuti zilipo zimene Mulungu adawalonjeza makolo athu. Tsono zimene adalonjezazo iye watichitira ifeyo, zidzukulu zawo, poukitsa Yesu kwa akufa, monganso mudalembedwera m'Salimo lachiwiri kuti, iwe ndiwe mwana wanga, ine lero ndakubala. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho.
Ambuye auka m'manda, aleluya, aleluya. Ambuye auka m'manda, aleluya, aleluya. Adapachikidwa pa mtanda chifukwa cha ife, aleluya, aleluya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Ambuye auka m'manda, aleluya, aleluya. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Mtendere ndikukusiyirani inu, aleluya. Mtendere ndi mphatso yanga kwa inu, aleluya. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola, watiukitsira ife mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene anali aneneri pa nthawi yakale, mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, kumanja onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu Atate athu kuti adzatilola ndi ufulu kumantha ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye nkuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe mwana wang'ono udzayitanidwa mneneri wa Mulungu wammwambamwamba, udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse, chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba. Adzapasa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mtendere ndikukusiyirani inu, aleluya. Mtendere ndi mphatso yanga kwa inu, aleluya. Mapemphero. Ndi mphamvu za Iye mwini, Khristu anadzutsa tempile la thupi lake pamene lidawonongedwa mu imfa ndi chimwemwe. Tiyeni timpemphe. Ambuye, gawanani nafe zipatso za chipambano chanu. Khristu mpulumutsi wathu, pamene mudaukanso mudabweretsa kwa azimayi oyera pamodzi ndi apostoli nkhani yosangalatsa ya dziko lowomboledwa. Tisandutseni kukhala mboni za moyo wanu wouka. Ambuye, gawanani nafe zipatso za chipambano chanu. Mudalonjeza anthu onse kuti tidzaukanso ku moyo watsopano. Tisandutseni kukhala ofalitsa uthenga wanu wabwino. Ambuye, gawanani nafe zipatso za chipambano chanu. Mudadzisonyeza nokha kwa apostoli anu ndi kupumira mpweya wa Mzimu Woyera pa iwo. Konzani mwatsopano kuti Mzimu wolenga ameneyu azipezeka mwa ife. Ambuye, gawanani nafe zipatso za chipambano chanu. Mudalonjeza kuti mudzakhala nawo ophunzira anu mpaka mumalekezero a dziko. Mukhale nafe lero ndipo mukhale nafe nthawi zonse. Ambuye, gawanani nafe zipatso za chipambano chanu. Ambuye, gawanani nafe zipatso za chipambano chanu pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate, mudabwezeretsa anthu anu ku moyo wosatha poukitsa kuimfa mwana wanu Yesu Khristu. Chipangeni chikhulupiriro chathu kukhala cholimba, ndiponso chiyembekezo chathu kukhala chotsimikizika. Tisathe konse kukhala ndi chikayiko chakuti mudzakwaniritsa malonjezo amene mudapanga. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha.
amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.